Nyab txawm pw pw, txiv yawg twb los tsij tag nkag ib yav qau rau hauv zoo zoo nyob, nyab thiaj li rov qab thab txiv yawg aim dua. Nyob zoo rau kuv tsoom niam tsoom txiv thiab kuv ib tsoom phooj ywg hlub hmov tshua txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no kuv Paj Yeeb kuj tau los txais ib zaj me neej neeg ntawm no xa tuaj los ntawm ib tug me niam tsev. Yog li no, ua ntej uas kuv los mus tham zaj ntawm no ces kuv kuj yuav thov muab ob peb lo lus coj los mus tshaj tawm rau nej sawv daws ua ntej tso. Hais rau cov me nyuam tub me nyuam ntxhais uas tsis tau muaj lub hnub nyoog nto li ntawm 18 lub xyoo ces kuv txwv tsis pub koj nkag los koom kuv nyob rau zaj ntawm no. Thiab hais rau tus tib neeg es yog hais tias koj yog ib tug tib neeg coj tus es tsis nyiam tham pem mus rau sab sib daj sib deev los yog kev niam txiv nyob rau saum lub txaj lub chaw es hais lus dev lus npua, ces kuv kuj ho yuav thov caw nej tawm ntawm kuv zaj no mus mloog nyob rau lwm zaj los yog lwm tshooj, kuv tsis xav li cas. Tab sis yog koj tus ua phooj ywg es koj ho xav hais tias nyob rau zaj ntawm no ces tsuas yog kuv tham pem coj los rau peb mloog laug lub caij lub nyoog, thiab tham coj los rau peb mloog ua ib txoj kev lom zem daws lub caij lub nyoog es kom lub hnub txhob ntev ntev thiab hmo txhob ntau ntau xwb, ces kuv kuj ho yuav thov caw nej sawv daws ho los nrog kuv koom tus me niam tsev zaj ntawm no mus ib me pliag saum toj no ntxiv thiab. Es seb kuv ho yuav coj peb mus lom zem xaus zoo li cas nyob rau zaj ntawm no. Ces yog li no, nyob rau zaj ntawm no ces tus niam tsev no nws kuj tau sau tuaj hais li no rau kuv. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd ces kuv kuj yog kuv niam thiab kuv txiv ib tug ntxhais. Nyob rau li ntawm peb lub neej ces peb kuj yog ua lub neej nyob rau yav puag pem xeev no. Ho kuv tus txiv no, nws yog ib tug neeg uas nyob rau yav puag nram nroog uas yog puag nram Vias ntawd. Ces kuv tus txiv no yeej hais ncaj tias nws yog ib tug neeg uas muaj lub hnub nyoog lawm, tab sis nws ho nyiam nyiam lees ces nws ho tuaj lees txog rau puag pem peb lub zos no. Ces nws ho tuaj pom kuv ces thaum no wb thiaj li tau sib sau los mus ua ib yig neej nyob ua ke. Thaum no wb sib yuav los tau muaj li ntawm peb plaub lub hlis ntawd ces zoo nkaus li nws kuj nrog kuv nyob. Tab sis dhau kiag li ntawm peb plaub lub hlis nce rov qab rau saud ces zoo nkaus li nws cia li tig rov qab mus ua loj leeb dua. Nyob rau li ntawm kuv tus txiv no mas nws yog ib tug neeg uas nyiam nyiam twv qaib sib ncaws thiab nyiam nyiam twv nrog lawv tso nyuj sib nraus tas zog, thiab ho nyiam nyiam haus dej haus cawv mas nws yeej hnov tsis tau nws cov phooj ywg ib tug twg es muaj ib pluag noj es nws yuav mus koom nws cov phooj ywg tas li. Ces thaum no kuv tus txiv no ces wb sib yuav los tau kiag muaj li ntawm peb plaub lub hlis ntawd xwb ces nws tig loo rov qab mus ua. Ces kuv niam pog thiab txiv yawg nkawd los yeej hais tsis tau kuv tus txiv no, rau qhov nws yeej yog ib tug neeg uas tawv tawv ncauj tas zog lub sij hawm uas nws yuav tuaj pom kuv ua ntej ntawd. Ces yeej vim yog nws tuaj twv nyuj sib nraus rau puag pem peb zos no ces nws thiaj li tau los pom kuv. Ces nws los tham kuv ces wb sib nyiam ces wb cia li sib raws los mus xwb. Ces thaum no kuv los hais tsis tau nws, niam pog txiv yawg los hais tsis tau nws ces tsis paub yuav ua zaj twg li, kuj cia li kav liam xwb thiab. Rau qhov kuv tus txiv no ces yeej hais ncaj kiag tias nws kuj tsis yog tus tib neeg uas mus los txog es nws yuav los muab yus cem li ub li no, nws los txog ces nws kuj paub nws kev txhaum thiab. Ces kuv cia li lam lam nyob los tau ib nyuag ntu tom qab ntawd ces kuv kuj xav hais tias tej zaum yog tias kuv muaj kiag me nyuam ces thaum no kuv tus txiv no nws kuj yuav tsis mus ua laib ua lees li ntawd thiab. Ces thaum no kuv thiaj li txiav txim siab cia muaj ib tug me nyuam. Ces kuv thiab kuv tus txiv wb tau muaj txoj niag kev niam txiv ces kuv thiaj li hais kom kuv tus txiv no tso rau hauv, es kom kuv muaj me nyuam ces kuv tus txiv wb no sib yuav kiag los tau muaj kiag li ntawm ib lub xyoos ntau ntawd, ces wb los muaj kiag ib tug me nyuam na. Thaum no wb los muaj kiag ib tug me nyuam no, kuv tus me nyuam no nyuam qhuav tau thaj tsam li ntawm 3 lub hlis xwb. Ces kuv niam pog no ces nws twb mob mob tas zog ces nws twb tau xiam lawm. Thaum no nws xiam lawm los kuv tus txiv no ces nws yeej tu siab thiab, tab sis Kuv xav tias ntshe yog nws paub tu siab li no ces ntshe nws yuav tsis mus ua loj leeb lawm. Kuv yeej tau hais rau nws tias kom nws tsis txhob mus, koj seb koj mus mus es thaum no niam hais koj es koj tsis yuav, niam twb tau tso peb tseg lawm. Es niam twb tau tso peb tseg lawm ces koj tsis txhob ua li no lawm, tsam ib me pliag ces thaum no kuv ho yuav yog tus mus thiab. Yog hais tias hais tsis tau koj lawm ces kawg kuv yuav ua li niam xwb. Thaum no kuv tus txiv tias koj niam, ua ib tug neeg nyob es yog tias tsis nyiam kev phooj kev ywg es yuav ua li cas ua tib neeg nyob? Tsis nyiam dej cawv ces yeej tsis muaj kev phooj kev ywg es lwm hnub yog tias peb muaj dab tsi yuav cas muaj phooj ywg tuaj pab yus. Koj tsis pom tias niam ua kiag li no xwb es kuv tej phooj tej ywg mas niam nqa nyiaj los nqa npias nqa cawv tuaj pab kuv. Es yeej vim yog txoj niag kev sib pab no xwb los pob, es cas koj yuav hais dab tsi li koj rau kuv? Ces thaum no kuv hais los kuv tus txiv cem kuv qhov muag dub nciab li no xwb ces kuv tsis paub yuav ua li cas li. Ces peb twb muab kuv niam lub ntees los leg tas ces thaum no kuv tus txiv no nws kuj los nrog kuv nyob tau muaj kiag li ntawm li ob lub hlis ntawd. Ces thaum no kuv tus me nyuam twb loj loj ces kuv tus me nyuam no ces nws paub paub tab los, ces kuv tsis tau tes ua hauj lwm li lauj. Ces kuv tus txiv ces niaj hnub mus lees. Nyob rau li ntawm kuv tus txiv no ces nws ho yog ib tug tub hlob nyob rau ntawm kuv niam. Tab sis hais txog cov ntxhais ces nws yeej muaj cov hlob tab sis lawv ho mus yuav txiv tas lawm. Ces nyob rau hauv peb yim neeg no ces tsuas yog tshuav kuv tus txiv thiab ib tug kwv ntxawg xwb. Ces kuv tus txiv tus kwv no ces nws yeej niaj hnub mus kawm ntawv ces thaum no niam pog tso peb tseg. Ces tshuav txiv yawg thiab kuv ob leeg nyob, rau qhov kuv tus txiv no ces nws lees tau tas zog. Ces tshuav txiv yawg ob leeg nyob ces kuv ua hauj lwm dab tsi los kuv yeej nkaus hlo me nyuam rau txiv yawg ces kuv ua. Kuv yuav mus tab laj tej los kuv muab me nyuam pov rhees rau txiv yawg hais tias txiv, koj zov me nyuam es kuv mus me ntsis zoj tab laj kuv mam los. Ces mus muab me nyuam pov kiag rau nws xwb ces yus mus tab laj, yus yog ib tug nyab uas yeej hais ncaj hais tias yus yog cov neeg uas tsis dub muag yeej hais lus luag ntxhwb ntxhi. Thiab txawm kuv tus txiv ua ua si li no los kuv tsis yog ib tug poj niam yuav nyob teb tug me plaub ntxov poog, thiab tsis tu ib ce. Kuv ib txwm ces kuv yeej yog ib tug hluas nkauj uas yus nyiam nyiam tu yus tus kheej thiab kuv nyiam nyiam hu. Ces txawm hais tias yus tus txiv tsis tshua nrog yus nyob los yus yeej tu yus tus kheej du dais. Yus muab me nyuam pov rhees rau txiv yawg xwb ces yus mus tab laj ces yus hais rau tias seb xav noj dab tsi ces kom nws hais. Ces nws kuj hais tias mus ces koj yuav yam no yam no los rau kuv noj. Ces yus muab me nyuam pov rhees xwb ces yus caij kiag lus cav ces yus mus ib me pliag zog ces yus kuj yeej paub tias yus muaj me nyuam thiab ces yus kuj los. Yus los txog ces cev loo ncuav rau txiv yawg noj xwb ces kuj tsis xav tias ntshe yus txiv yawg no ho yuav muaj siab rau yus. Ces thaum no kuv twb yuav kuv tus txiv no los tau muaj kiag li ntawm ob lub xyoos ces kuv tus me nyuam no nws twb loj twb paub noj mov los. Ces kuv tus txiv no niaj hnub mus lees xwb los ces yeej hais ncaj kiag hais tias txoj niag kev niam txiv no ces nws yeej mus lees tas li, muaj tej hmo ces xyov yog nws mus pw nws rau qhov twg li los. Lub sij hawm twb kaj ntug thaj tsam li ntawm 7 8 moos mas nws mam li los txog. Nws los txog mas yus chim li chim mas npau rhim rhuv xwb mas yus li yws nws los nws yeej tsis hais ib lo lus rau yus li. Ces nws thiab kuv twb ua li no los mus tau ib ntus tom qab no, ces nws yeej tsis yuav txiv hais li thiab. Ces kuv txiv yawg no los thaum uas niam pog tuag tas li no ces txiv yawg yeej mus tham tham hluas nkauj tas zog. Ces txiv yawg hais kuv tus txiv thaum twg los kuv tus txiv yeej ua tib lub niag ntsej muag dub nciab. Ces kuv los hais tsis tau kuv tus txiv los yus chim chim tag los yus rov zoo xwb. Zoo tib qho tias nws los txog ces nws ho tsis cem yus thiab yus cem nws ces nws ho nyob twj ywm xwb. Ces kuv ho ib nyuag ua tau zog ces nyob tau ces ho yog vim qhov no xwb. Ho yog tias kuv tus txiv no los txog es nws tseem ua kub ua ntaiv thaum uas yus cem nws thiab ces ntshe yus yeej nyob tsis tau. Ces kuv kuj lam nyob nyob ua ua nws ces kuj tseem nyob los rau muaj ib hnub ntawd ces nws tus phooj ywg ntawd thiaj li hu xov tooj rau kuv tus txiv hais tias lawv muaj ib co phooj ywg es tuaj rau pob pem xeev tuaj, es seb kuv tus txiv no puas nrog nws mus nrog cov phooj ywg sib koom dej koom cawv rau pob tim lawv qhov chaw nyob tid. Ces thaum no kuv tus txiv tias mus ces mus xwb tiag, twb tau ntev ntev mam li sib ntsib. Ces thaum no kuv tus txiv yuav mus ces kuv tsis kam na, kuv tias tsis mus. Kuv tus txiv no mus hauj lwm tas li xwb es ua li cas nws tsis paub tias nyob rau hauv vaj hauv tsev muaj hauj lwm li. Ces kuv tus txiv nws tsis kam lauj, ces nws li cas los nws pheej yuav mus xwb. Ces thaum no kuv thiaj hais rau nws hais tias, yog hais tias koj yuav mus ces cia kuv nrog koj mus. Ces kuv tus txiv tias, ab, nyob ntawm koj xwb, yog tias koj xav mus ces mus xwb las as, tab sis tseem tshuav me nyuam ne. Ces kuv npau taws thiab os, ces kuv thiaj tias me nyuam ces muab rau txiv zov xwb mas, koj xav xav mus ua loj leeb li ces cia kuv nrog koj mus thiab, thiaj tsis muaj tus cem koj. Thaum no kuv tus txiv kuj tias mus ces mus xwb, koj tsij mus hloov koj cov khaub ncaws ntawm koj. Ces kuv mus hloov tsuag tsuag khaub ncaws ntag. Thaum no ces kuv yeej chim os, ces kuv cia li mus hloov tsuag tsuag khaub ncaws, hnav tej me khaub ncaws luv luv, xu xu mis xu xu ncej puab xwb os. Ces kuv tawm plaws los xwb ces kuv tus txiv yeej luag ntxhi kuv, ces wb nce tsheb ces wb hais rau kuv txiv tias kom kuv txiv yawg kav tsij zov me nyuam, es wb mus ib me pliag zog xwb ces wb mam li los. Thaum no kuv tus txiv wb tuaj mus txog rau ntawm kuv tus txiv tus phooj ywg no nws lub tsev. Ces nws tus phooj ywg no mas nrog nws mus ib lub tsheb xwb os, ces ua cas nws tus phooj ywg no tuaj txog rau hauv tsheb, ces ua cas pom kuv, ces tus phooj ywg no kuj hais tias, yawg, koj coj koj poj niam thiab los? Ces kuv tus txiv tias, aw, coj thiab. Nws tias nws yuav mus thiab no ces cov tid los twb muaj lawv cov poj niam nyob coob coob tid thiab, ces kuj coj kuv tus niam tsev no mus nrog lawv tham. Ces tus phooj ywg no cia li hais tias, ub, ntshe koj coj koj niag, ntshe kuv tau coj kuv niag thiab. Ces nws tus poj niam los nws kuj nyuam qhuav yus tshiab tshiab xwb, ces nws cia li mus hais kom nws tus poj niam hnav tsuag tsuag khaub ncaws. Ces thaum no tuaj ces peb sawv daws mus na. Thaum peb mus txog rau tid ces lawv yeej ua hauj lwm tas ces peb tsuas mus zaum rooj. Ces peb twb mus zaum zaum rooj noj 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 qaug haus npias tej ces twb qaug cawv lawm thiab. Ces ua cas kuv tus txiv no ces kuv twb hais kom wb los, tab sis nws tus phooj ywg tias kom peb los mus rau tim tus phooj ywg lub tsev, tus phooj ywg yuav coj lawv los mus rau tim tsev tso. Ces kuv tias, o, koj txiv, yog tias koj tseem mus tid ces tej zaum kuv tos tsis tau koj. Ces koj xa kuv mus rau tim tsev tso, tsam ib me chim txiv zov me nyuam ces me nyuam ho quaj quaj ces koj xa kuv mus rau tim tsev tso. Ces thaum no kuv yeej tau cawv lawm thiab os, ces kuv tias zoo nkaus li kuv me ntsis qaug cawv lawm thiab ces cia koj xa kuv mus tso. Ces kuv tus txiv thiaj li tau thauj kuv los mus kiag os. Thaum no kuv tus txiv thauj kuv los mus rau tim tsev ces kuv hais rau tias kom mus haus me ntsis xwb es kom los tsev, tsis txhob haus ntau ntau. Ces kuv tus txiv xa kuv los txog ntua xwb ces nws tig loo rov qab mus. Thaum no mas lub sij hawm ntawd nws twb lig lawm thiab os, twb yog thaj tsam li ntawm 5 moos tsaus ntuj lawm. Ces kuv qaug npias tsawv thiab ces kuv los txog ces kuv cia li ncaj qha mus pw rau tom txaj. Ces kuv tus me nyuam no ces ho pw nyob rau hauv txiv yawg txaj. Ces nyob rau li ntawm txiv yawg tus tub uas yog tus kwv ntxawg ntawd ces nyob rau hnub ntawd ces nws kuj mus hauj lwm ces nws ho mus pw tom tus phooj ywg tsev lawm. Ces nyob rau hmo ntawd ces tshuav kuv txiv yawg wb. Ho kuv tus txiv ces xyov nws mus haus nws cawv rau qhov twg los. Ces thaum uas kuv qaug qaug cawv kuv los mus pw nthi nyob rau hauv txaj ces kuv cia li tsaug zog. Ces kuv txiv yawg no nws twb npaj hmo noj rau nws tag ces nyob rau lub sij hawm 7 moo ntawd, ces kuv tus niag me nyuam hnov ces kuv txiv yawg no ces nqa tus me nyuam los rau tom txaj os. Thaum txiv yawg nqa los rau tom txaj ces kuv hnav daim niag tiab los luv luv, lub niag tsho los xu xu mis tas zog. Ces thaum no txiv yawg nqa kuv tus me nyuam los rau kuv ces thiaj li los pom kuv na. Kuv tsis paub tias ntshe kuv qaug cawv ces ntshe kuv pw tib tug niag zoo li cas ces ntshe txiv yawg los pom. Thaum no txiv yawg los pom kuv ces ntshe txiv yawg yeej qau tawv lawm thiab, rau qhov niam pog los tuag tau ntev lawm ces ntshe txiv yawg mus nrhiav niam pog tshiab los txiv yawg nrhiav tsis tau. Ces txiv yawg nqa kiag me nyuam los ces txiv yawg tsa tsa kuv tias, Nyab, nyab, sawv los, me nyuam quaj quaj lawm, sawv los ntxias nws os. Ces kuv tib tug niag me muaj qus xwb, kuv cia li sawv tib tug niag tsis nco qab dab tsi li ces kuv los txais nkaus kuv tus me nyuam. Thaum no ces kuv nco tsawm tsawv tias kuv los txais kiag kuv tus me nyuam xwb ces kuv rov qab qi muag ces kuv rov qab pw. Ces kuv cia li npuaj npuaj kuv niag me nyuam xwb ua cas kuv niag me nyuam cia li tsaug zog ces kuv twb pw lawm. Ces zoo nkaus kuv txiv yawg twb los mus lawm sav, ces ua li cas ntshe kuv txiv yawg no rov qab los mus rau tom chav. Ces ntshe nws qau tawv ces thaum no nws nyob tsis taus ces nws thiaj li tau rov qab los rau tom kuv txaj no. Ua li cas nws los rau tom kuv txaj no ces kuv rov qab pw tib tug niag zoo li cas ces thaum no txiv yawg mam li los hle riam. Ces ntshe txiv yawg qau yeej tawv tawv tas siab nrho lawm ces txiv yawg los txog ntua ces kuv daim niag tiab los tib daim niag luv luv. Txiv yawg twb los muab kuv hle kuv daim niag tiab ntawd tag ces kuv pw tib tug me liab qab ploog. Ces kuv twb tsis hnov dab tsi li, ces txiv yawg twb muab txiv yawg rab qau no los mus tsij nkag tas ib yam rau hauv. Txiv yawg twb muab los tsij nkag tas ib yam rau hauv ces thaum no kuv mam li hnov dheev tias ces zoo nkaus muaj dab tsi pheej lub lub kuv lub paum. Zoo nkaus ib yam dab tsi pheej los xiab nrees rau hauv ib yam loj loj tas zog ces kuv xav tias ntshe yog kuv tus txiv thiab. Tab sis txhua zaus kuv tus txiv mus haus dej haus cawv los txog mas kuv tus txiv no yeej los npuav kuv qhov ncauj. Npuav kuv qhov ncauj tag los zuaj mis ces kuv yeem yeem thiab mas nws thiaj li kam os. Ces ua cas nyob rau zaum no ua li cas yuav txawv luaj li, kuv cia li hnov ib rab niag npub nrees rau hauv kuv lub qhov paum xwb. Nyob li ntawm kuv ces kuv ho pw ces kuv tig ua ntsais mus rau tom kuv tus me nyuam los kuv mus puag kuv tus me nyuam pw. Ces txiv yawg no cia li tuaj loo tom rooj txaj ces cia li pw ua ntsais ces rho qau los mus tsij rau hauv xwb. Ces kuv tig loo los mus xuas zog ces thaum no txiv yawg thau loo txiv yawg rab qau plam plhuav ces tib rab me qau loj loj ces kuv yeej hnov thaum nws thau kiag ces rab qau yeej tawm tib rab me nplua nplees. Ces kuv los mus xuas zog tias ua li cas yog leej twg ces txiv yawg cia li sawv tsees mus lawm ces kuv cia li ntsia kiag tuaj mus. Ces kuv pom tib tug me dub lus rau qhov nws muab lub niag teeb tua lawm thiab. Ces ua cas kuv yeej xav tias ntshe yog kuv tus txiv ces thaum no kuv mam li sawv. Ua li cas kuv sawv mus kuv hu kuv tus txiv los tsis hnov teb ces thaum no lub qhov rooj uas yog nkag mus rau txiv yawg lub ntawd ces nws ho tsis kaw os, ntshe nws maj dhau ces ntshe nws ntshai tsam kuv paub ces ua li cas nws ho thab niam kaw. Ces kuv mus ntsia ntsia ces tsis pom kuv tus txiv ces thaum no ces kuv xav twj ywm rau siab tias tsis yog kuv txiv yawg los ua li cas. Es ua li cas kuv txiv yawg yuav los muab kuv ua li no, ntshe kuv txiv yawg no saib tsis taus kuv. Es yog nws tus tub no ua li no rau kuv es txiv yawg no thiaj li saib tsis taus kuv los yog ua li cas. Cas txiv yawg yuav muab qau coj los mus tsij tag nrho ib yav rau hauv kuv lub qhov paum no. Ces thaum no kuv xav nyuaj, kuv ib ke xav tias ntshe txiv yawg saib tsis taus kuv, ib ke xav tias ua li cas txiv yawg rab qau ho yuav mus loj tag npaum es nyuam qhuav tsij tag ib yav rau hauv xwb, es yuav mus zoo nyob npub nrees xiab nrees rau hauv kuv lub qhov paum hauv xwb es tsam no kuv tseem hnov xiab nrees nyob rau hauv. Ib txwm kuv tus txiv no nws nrog kuv pw ces zoo nkaus li nws rab qau ho tsis loj npaum li no. Es ua cas rab no es yuav mus loj tag npaum, kuv pw ua ntsais ces kuv ob sab ceg no los sib tais, ces yeej tais ruaj ruaj hauv ces kuv lub qhov paum no yog yeej loj thiab tab sis ua li cas rab qau ntawd yuav mus loj yuav aim tau zoo nyob luaj li. Ces kuv ib ke xav ho zoo siab tias o, kuv txiv yawg no ua li cas nws qau yuav mus loj tag npaum li. Ces kuv ho muaj siab los ces thaum no kuv kuj tos tos tias kuv pw ib me chim seb txiv yawg ho puas rov qab los dua. Ua li cas kuv pw pw los txiv yawg tsis los na, ces thaum no kuv los yeej tau cawv thiab ces twb pw pw ib chim tag tsam li ntawm 11 moos los txiv yawg pheej tsis los. Ces thaum no zoo nkaus kuv paum los tawv thiab kuv tab xav rawv thaum uas nws muab nws rab qau no coj los mus tsij rau hauv kuv lub paum, es xiab nrees tej rab niag taub hau loj li loj es tshum tuaj mus rau hauv kuv lub paum mas hnov zoo nyob tas siab nrho ntawd. Ces kuv cia li muaj muaj siab rau txiv yawg lawm lauj. Ces kuv yeej xav tias tsuas yog txiv yawg ob leeg lawm xwb. Ces tus ua kuv no ces yog tsis yog kuv tus txiv ces yuav tsum yog kuv txiv yawg xwb. Lub sij hawm ntawd los twb yog thaj tsam li ntawm 11 moos ib tag hmo ntawd los kuv tus txiv tsis los. Rau qhov kuv tus txiv no ces nws yeej kawg khawb mus li no, yog hais tias nws tsis los ces yeej yog yav kaj ntug nws mam li los txog. Ces nyob rau hmo no kuv paum los tawv thiab lauj, ces txiv yawg los tsis los ces kuv thiaj li tau mus thab txiv yawg na. Kuv thiaj li tau maj mam nyas mus ces mus txog ces txiv yawg pw tib tug me qaj qaug nyom. Ces txiv yawg pw tib tug me hnav lub niag ris xab li xwb ces qau yeej su nphoob nyob rau ntawd. Ces kuv maj mam mus nyas txiv yawg twb tsis kaw qhov rooj, ces kuv maj mam ua ko taw sib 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 mus txog ntua ntawd. Ces kuv mus ntsia ntsia txiv yawg rab qau ua li cas yuav mus su nphoob tib rab me tsawm tawv li tawv tas zog. Ces ntshe txiv yawg no tsis tau poj niam aim ces txiv yawg rab me qau no ntshe yeej tawv tag hmo li no xwb. Thaum no kuv pom tib rab me loj loj ces kuv cia li cev kiag kuv sab tes los mus xuas zog los mus muab txiv yawg lub ris xab li ntawd swb zog qab ces muab nws tus qau thaum kiag ces ntuj, ua li cas tej rab me yuav loj tag npaum li. Kuv muab hlob ceev ceev ob peb teg ces thaum no txiv yawg mam ntsia tib lub niag qhov muag uas, cov niag qhov muag uas nyuam qhuav sawv ces tib lub me qhov muag liab ploog tuaj rau kuv. Ces txiv yawg ntsia ua li cas yog kuv, ces txiv yawg hais tias, Nyab, yog koj los? Ua li cas koj los ua li no rau kuv? Ces kuv hais rau txiv hais tias, Txiv, nyob twj ywm. Puag ta kuv twb paub hais tias yog koj, thaum uas kuv tsaug tsaug zog ntawd yog koj lawm. Es tsam no tub los tub tsis los ces kuv xav xav thiab kuv pom tawv tawv tas zog. Kuv yeej paub tias tej zaum niam ncaim peb mus ntev ntev lawm ces ntshe koj mus nrhiav los tsis tau niam ces tej zaum koj yeej xav xav thiab. Ces cia wb los muaj ib txoj niag kev niam txiv yom. Thaum no txiv yawg tsis taij nyab los nyab cia li los mus taij txiv yawg lawm vim tias nyab saj tau txiv yawg rab qau loj lawm. Ces nyab cia li los mus taij ua txiv yawg lauj. Ces kuv hais no rau txiv tag xwb ces txiv cia li muab kuv tuaj loo rau hauv qab ces thaum no txiv cia li los mus muab kuv zuaj mis kiag thiab txiv los muab kuv lub niag ris ntawd hle hlo. Ces txiv cia li cev tes los mus xuas zog rau ntawm kuv lub paum xwb ces thaum no txiv cev tes los mus kov kov kov. Ho ib sab tes ces los mus zuaj kuv lub mis, ib sab tes ces los mus kov kuv lub paum. Kuv txiv yawg no nws kuj yog ib tug neeg uas tsis tau laus thiab, nyuam qhuav muaj li thaj tsam ntawm 40 tawm lub xyoo xwb. Ces yeej hais ncaj tias hom no ces tab tom yog hom uas tab tom qau tawv tawv thiab qau muaj muaj zog xwb na. Ho yog tias cov txiv neej li ntawm 60 tawm los yog 50 tawm lub xyoo nce los mus txog 60 lub xyoo mas tej zaum nws ho yuav tsis muaj zog npaum no. Tab sis kuv txiv yawg no nws kuj yog ib tug neeg uas loj loj siab, tus neeg rog rog, neeg muaj muaj zog tas zog. Ces txiv yawg cev tes los mus kov kuv tag ces kuv ho tsis txaus siab ces kuv muab txiv yawg pw nthi rau hauv. Ces kuv cev kiag kuv sab tes no los mus ua voj teg rau ntawm txiv yawg rab qau na. Ces kuv hlob, kuv hlob ces kuv ua voj teg rau ces kuv sab tes lub voj teg ntawd ces twb nyem tsis tag txiv yawg rab qau. Ces kuv hais rau txiv yawg tias, Txiv, puas tas koj los muab ua tsij tag ib yam ntawd xwb mas ua li cas kuv hnov zoo nyob, es kuv niam hnov xiab nrees nyob rau hauv tsam no es twb tseem nyob qees nyob rau hauv. Ua li cas es koj rab qau no yuav mus loj tshaj plaws li, koj tus tub rab twb tsis loj npaum li koj rab. Ces kuv txiv yawg hais tias, Nyab, kuv rab qau no ces qhia ncaj rau koj tias thaum ub kuv yog ib tug qub tub rog ces kuv yeej tau nrog poj niam pw coob coob leej tas zog. Ces nim no kuv laus los kuv yeej tseem muaj txoj niag kev xav hais tias yuav nrog hluas nkauj pw tas li xwb, thiab kuv yeej tau noj noj tshuaj kom kuv rab qau no loj loj thiab rab qau muaj muaj zog. Thiab kuv yeej hais ncaj kiag tias kuv ib txwm ces kuv yuav koj niam los los kuv yeej tham tham hluas nkauj tas siab nrho. Vim rau qhov kuv nyiam nyiam txoj niag kev sib deev no ces koj niam no ces yeej hais ncaj tias nws muab nws txoj kev hlub no tsis tshua txaus kuv thiab zoo nkaus li kuv rab qau loj loj, ces zoo nkaus li nws tuaj tsis tau kuv rab qau no. Ces kuv thiaj li tau yuav mus muab kuv rab qau no rau lwm tus sab nraud mas thiaj li tau yuav txaus kuv yeem no. Ces kuv hais rau txiv yawg tias, Ua txiv, ua li cas kuv ho nyiam tej rab niag loj loj li koj rab no? Es koj tus tub rab es twb tsis niam loj li, es cas kuv yuav nyiam koj rab qau no luaj li? Rab loj loj li no mas ua mas puv nkaus yus lub qhov paum mas zoo zoo nyob tas siab nrho. Thaum no kuv thiab txiv yawg wb cia li sib tham sib tham li no ces txiv yawg muab kuv xuas. Kuv mus hlob txiv yawg rab qau los ces txiv yawg zuaj kuv paum zuaj kuv mis. Ces qau tawv tawv lawm ces txiv yawg muab kuv tuaj loo hauv qab xwb na, ces thaum no txiv yawg muab kuv ob sab ceg no kwv, ces muab kiag ib lub qhov ncoo los mus xiab kiag rau ntawm kuv lub duav ces ua kuv tib lub me paum ces tsa nqug rau ntawm. Ces txiv yawg kwv kiag kuv ob sab ceg ces tib lub me paum loj loj ntxi lus nyob rau ntawd xwb lauj. Ces txiv yawg cia li muab txiv yawg rab qau loj loj. Thaum no kuv ntsia ntsoov, kuv yeej ntsia ntsoov ces txiv yawg muab kuv sab ceg no nrhab tsawm tsawv ces txiv yawg muab txiv yawg rab qau loj loj no los mus tsij. Kuv pom txiv yawg tsij ces yeej puv nkaus rau ntawm kuv ob sab di paum na. Kuv pom txiv yawg muab kiag txiv yawg lub taub hau qau no los mus tsij ces yeej teg ua kuv ob sab di paum ces ploj ntais mus rau hauv. Ces kuv tus kaus ple no los yeej xa ua nws ploj ntais mus rau hauv ces txiv yawg mam li xoom. Thaum no txiv yawg mam li xoom ces kuv mam li rov qab pom kuv tus kaus ple thiab kuv ob daim di paum ntawd tawm tuaj nraum no. Ces txiv yawg muab kuv xoom xoom txiag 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 li no los ces kuv ces hnov zoo li zoo nyob ces kuv ua kuv lub suab ntsaj nrov ib aj. Ho txiv yawg los tuab ntws wb hwv wb hwv rau kuv los ces wb sib ua sib ua li no. Ua thaj no tag xwb ces txiv yawg muab kuv tig loo tuaj rau sab hauv. Ces txiv yawg muab kuv ob sab ceg no ua thaj niag uas tav tav tsawv es kuv ua li niag maum qav. Es kuv ob sab ceg no muab kuv lub paum no coj los mus ua kom qis qis rau hauv tsawv. Ces kuv nrhab kuv sab ceg dav dav no ces txiv yawg cia li tuaj loo saum toj ces muab qau ntxig nplho rau hauv ces tuav kiag rau ntawm kuv lub duav nqia. Ces txiv yawg muab kuv txiag thaj no mas o, kuv hnov zoo nyob tiag tiag li. Raug ntua kuv lub me pob khaus daws tau kiag kuv lub pob khaus uas yog hmo no kuv qawv qawv cawv no thiab. Hmo uas kuv ntshaw ntshaw txiv neej no tas zog ces cia li daws kiag tau kuv lub me pob khaus ntawd tawm plaws los. Ces kuv hnov zoo nyob tiag tiag los txiv yawg muab kuv txiag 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 thaj no ces ua rau txiv yawg kua phev los los. Ho kuv kua phev los los ces wb cov kua los thooj ntxhij mas zoo nyob tshaj plaws li. Thaum no txiv yawg cov kua los ces txiv yawg yeej muab xa txaws txua ces ntub kuv tej me pob tw ntub kuv tej me paum ntawd tag. Ces kuv cia li vuag zog ib daim niag khaub hlab los mus so kiag kuv lub paum tag nrho ces kuv cev rau txiv yawg. Thaum no kuv cev rau txiv yawg ces txiv yawg muab so tsuag tsuag txiv yawg rab qau ces txiv yawg los pw nthi xwb ces kuv pw nthi ntawm txiv yawg ib sab caj npab ces khawm nkaus txiv yawg. Khawm nkaus txiv yawg ces cev kiag kuv ib sab tes los mus zuaj zog rau ntawm txiv yawg rab qau thiab. Ces kuv hais rau txiv yawg hais tias ua li cas txiv yawg rab qau yuav mus loj tag npaum es thiaj li yuav txawj mus aim kuv zoo nyob tshaj plaws li. Thaum no kuv muab txiv yawg rab qau hlob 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 ces kuv cia li mus nrog txiv yawg sib npuav qhov ncauj. Txiv yawg no yeej laus tab sis nws lub qhov ncauj los kab yeej tsis tau noj nws cov hniav thiab, rau qhov nws yog ib tug neeg uas cov hniav khov kho tas zog. Ces kuv yeej los mus npuav nkaus rau hauv txiv yawg lub qhov ncauj ces txiv yawg wb sib npuav sib npuav ib me pliag zoj. Ces thaum no txiv yawg cia li los mus noj kiag rau ntawm kuv ob lub mis na. Nws los mus noj ces ke noj ke zuaj ces wb ob tug me liab qab ploog lawm xwb. Ces ke noj ke zuaj ces nws los mus noj los mus zuaj ces yaim nqis zuj zus ces ho los mus yaim rau hauv kuv lub paum. Nws cia li hlev kiag nws tus nplaig los mus kiv kiag hauv kuv lub paum, kiv kiag rau ntawm kuv tus kaus ple. Ces thaum no kuv hnov zoo zoo nyob tas zog. Kuv txiv yawg no twb tsis hais tias nws qau loj xwb, nws tseem txawj yaim paum thiab nws ua lub qhov ncauj uas yog ua tus nplaig los mus yaim rau hauv mas zoo zoo nyob tas zog. Nws yaim npaum nkaus li cov niag aub yaim roj thiab nws dhuav npaum li npua dhuav qhauv xwb. Ces thaum no nws muab kuv yaim yaim dhuav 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 ces ua rau kuv paum tawv li tawv xwb los yeej xa kuv cov niag kua si ces dawb paug si laws los. Thaum nws loj xov muab nqo du lug yeej tsis qias neeg li na. Ces kuv saib kuv txiv no nws kab yaim kuv ces kuv yeej kab mus npuav nws thiab ces kuv cia li hais kom nws sawv. Kuv kom nws sawv ntsug ces kuv los txhom caug kiag xwb ces kuv npuav kiag nws rab qau na. Tib rab me loj loj ces kuv npuav ces kuv siv siv zog rua kuv lub qhov ncauj mas thiaj li tag nws rab qau. Ces kuv npuav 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 ces kuv twb npuav tsis txog pob pem nws lub hauv paus qau, kuv nyuam qhuav npuav tag lub niag taub hau qau los rau pem toj zog no xwb. Ces kuv txiv yawg xoom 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 tuaj kuv npuav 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 ib me pliag zog ces kuv ho hle kuv tus nplaig los mus yaim rau ntawm nws lub taub hau qaum. Ces ua li no koj qau tawv kuv paum tawv ces nws cia li rov qab muab kuv pw nthi na. Nws muab kuv pw nthi xwb ces muab kuv nrab ceg dav dav ces hle kiag tus nplaig los mus yaim tsuag tsuag kuv lub paum ob peb nplaig xwb. Ces rov qab muab kuv pw kiag ces rov qab muab qau los mus tsij kiag rau hauv. Thaum no kuv yeej ntsia ntsoov los txiv yawg muab rab qau los mus tsij rau hauv ces kuv yeej pom kuv tej me di paum thiab tej me kaus ple ces ploj du lug rau hauv ces thaum nws xoom ces nws muab nws rab qau no tsij rau hauv ces tsis pom. Tab sis thaum uas nws muab nws rab qau thau tuaj uas yog xoom tawm nraum no ces kuv mam li pom kuv tej me di paum thiab di ple ces mam li ntxeev tuaj rau sab nraum no. Ces ua yog thaum no kuv txiv yawg muab kuv txiaj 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 tag li no ces kuv txiv yawg cia li muab kuv rub zog rau hauv qab txaj. Kuv txiv yawg muab kuv rub zog rau hauv ces kuv pw ces kuv sab ceg rau saum txaj no, ho kuv txiv yawg tuaj rau av ces kuv nrab ceg dav dav rau ntawm lub niag taw txaj no. Ces kuv txiv yawg cia li txhos caug hauv ces muab kuv lub paum yaim ceev ceev ob peb nplaig. Yaim kuj sij laws los nws loj xov muab nqos tais los ke yaim ke los mus npuav kuv lub qhov ncauj li. Ces txiv yawg yaim yaim no tag ces txiv yawg tuav kiag kuv ob sab ceg xwb ces muab qau los mus tsij kiag rau hauv. Ces rov qab muab kuv txiag dua tib rab me qau loj loj mas ua mas zoo nyob tiag tiag li. Kuv ces tas zog ua kuv lub suab ntsaj nrov ib ib a a os, txiv yawg ces wb hwv wb hwv tuab ntws tuab ntws rau kuv xwb. Txiv yawg wb ua tas li no, ces kuv tus me nyuam quaj ces kuv kuj rov qab mus nrog kuv tus me nyuam pw. Ces wb pw pw twb yuav kaj ntug ces thaum no kuv txiv yawg thiaj li rov qab los rau tom kuv lub txaj. Ces kuv tus me nyuam los tsaug tsaug zog tas zog ces txiv yawg los ces wb rov qab sib ua dua na. Txiv yawg los wb rov qab sib ua dua, ces rov qab sib ua heev npaum li qub thiab sib ua zoo nyob npaum li qub ces thaum no wb twb sib ua tas li no. Ces kuv twb sawv los mus ua tshais noj ces thaum no kuv niag txiv mam li los. Kuv niag txiv mam li los los kuv yeem luag ntxhi kuv tsis hais ib suab rau kuv tus txiv li lauj. Ces kuv tus txiv los ntsia ntsia kuv, los kuv thab niam cem ib lo li kuv tias koj mus pw twg lawm na, ces koj ho tsis los. Ces nws tias twb yog qhov qaug cawv mus nrog phooj nrog ywg haus dej haus cawv tsis nco qab los lawm xwb, es tsaug tsaug zog thiab qhov qaug cawv pw rau pog tim lawv tsev lawm. Los kuv yeej tsis cem ib los li, kuv luag nyeej nyav xav rawv tias o, kuv txiv yawg no rab qau loj loj, es kuv xav kom ib me chim kuv tus txiv no rov qab mus es kuv rov qab tau nrog kuv txiv yawg no pw ua ke xwb lauj. Ces ua li cas nyob rau hmo no ces kuv tus txiv no nws kuj ho rov qab mus. Kuj yog kuv muaj hmoo thiab rau qhov kuv xav xav nrog kuv txiv yawg no muaj txoj niag kev sib deev, ces kuv kuj xav xav twj ywm rau hauv siab tias xav kom es hmo no kuv tus txiv nws rov qab muaj cov phooj cov ywg es hu nws rov qab mus dua. Ces ua li cas nyob rau hmo no ces nws kuj tseem muaj ib tug phooj ywg hu nws ces nws kuj tau rov qab mus. Ces nyob rau hmo no ces tus kwv ntxawg no los nws kuj los nyob rau hauv tsev lawm thiab nws kuj los pw nyob rau hauv no. Ces thaum no kuv txiv yawg wb twb pw pw thaj tsam li ntawm tus kwv tsaug zog los ces wb mam li sawv. Kuv txiv yawg mam li rov qab sawv los rau tom kuv lub txaj ces wb rov qab los sib ua dua. Hmo no ces muaj tus kwv no ces wb kuj sib ua tab sis wb sib ua tsis nrov. Wb yeej sib ua muaj ceem tas zog, kuv txiv yawg yeej sib sib zog muab kuv txhiaj. Tab sis kuv tsis ua kuv lub suab ntsaj vim tias kuv ntshai tsam tus kwv ho lam hnov li cas. Ces txiv yawg rau ntua rau xwb ces txiv yawg muab kuv txiag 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 ces kuv cov niag kua no tawm plaws, txiv yawg cov niag kua tawm plaws. Ces yeej xa ua kuv ib paum kua phem dawb paug ces txiv yawg cia li rov qab rub ris ces txiv yawg rov qab mus rau tom chav los. Ces ua li cas wb pw pw ib me chim kuv niag txiv no ho los. Nws los ces ua li cas thaum no wb nyuam qhuav sib ua tag nrho muaj li ntawm peb plaub caug nas this xwb os. Ces kuv niag txiv no cia li los ces los txog ces kuv teb lub me paum ntub ntsuav. Ces nws los txog ces nws yuav muab kuv txiag os ces kuv yeej ntshai tias tsam ib me pliag nws ho xav phem rau kuv thiab. Ces kuv tus txiv no los txog ntua los pw nthi xwb ces kuv sawv tsees mus rau tom chav dej mus ntxuav kiag kuv lub paum no kom huv si. Ces kuv tus txiv nws los txog xwb ces nws yeej los muab kuv tshawb, los muab kuv npuav qhov ncauj, los muab kuv noj mis. Ces ho los muab kuv txhia paum lauj. Ces kuv tus txiv no nws rab qau ces ho tsis loj ces aim tsis zoo nyob npaum li txiv yawg rab. Ces nws twb los muab kuv txhia los kuv cia li cia rau nws txhia thiab, rau qhov kuv ntshai tias tsam ib me pliag nws ho paub tias kuv thiab txiv yawg wb nyob rau hauv tsev es wb muaj txoj niag kev sib deev ntawd. Kuv mus ntxuav paum los txog ntua xwb ces kuv muab rau kuv tus txiv deev cas tsis zoo npaum li kuv txiv yawg deev. Ces txij ntua ntawd los ces kuv txiv yawg wb yeej nyiag sib deev los mus tas li los. Wb twb sib deev los mus tau muaj kiag li ntawm ob lub xyoos. Ces thaum no kuv tus txiv los yeej ua li qub, tab sis yeej vim yog kuv muaj txoj niag kev niam txiv nrog rau kuv txiv yawg no, ces kuv tus txiv mus los kuv yeej cia nws mus, kuv yeej tsis cam nws li lawm thiab. Tab sis yus kuj ntshai tias tsam nws ho xav li cas rau yus, ces yus kuj hais hais nws tias kom nws txhob mus los nws yeej tsis quav ntsej li. Ces yeej mus tas li, ces nws yim mus ces yus yim zoo siab xwb, ces ua los tau ib ntus tom qab no, ces kuv txiv yawg no nws ho mam li mus yuav tau ib tug hluas nkauj thaj tsam li ntawm 20 lub xyoo ntawd, uas yog ib tug me nyuam ntxhais yeej zoo nkauj tsawv thiab os. Ho kuv ces kuv twb muaj lub hnub nyoog lawm thiab. Ces thaum no kuv txiv yawg yuav tau nws tus poj niam uas yog niam pog no los lawm ces nws cia li tseg kiag txoj niag kev los nrog kuv pw lawm. Vim rau qhov nws tus poj niam no ces kuj tseem yog ib tug hluas nkauj xwb thiab. Ces nws cia li tseg ntua tsis nrog kuv pw, ces thaum no kuv mam li rov qab npau taws rau kuv tus txiv. Vim rau qhov kuv thiab txiv yawg wb tsis tau muaj txoj niag kev sib deev lawm, ces thaum no yus yuav nqhis tuaj. Ces kuv tus txiv tsis tshua los nrog kuv pw, kuv tus txiv pheej mus noj sab nraud. Ces kuv thiaj li tau los nrauj kuv tus txiv na, kuv hais tsis laib ces kuv thiaj li tau los mus nrauj kuv tus txiv. Thaum no kuv nrauj kuv tus txiv los kuv tus txiv yeej txaus siab thiab, rau qhov nws nyiam leej dhau li lawm ces nws los yeej tsis xav mloog kuv cem nws thiab. Ces nws thiab kuv wb tau los mus sib nrauj, ces kuv tus me nyuam no ces kuj yog ib tug me nyuam ntxhais thiab, ces kuj tau nrog kuv mus. Ces txij ntua wb sib nrauj tag ces kuv txiv yawg no ces yeej hais ncaj kiag tias kuv twb tsis nco kuv tus txiv npaum li nco kuv txiv yawg no na. Kuv txiv yawg no nws qau loj aim kuv tau zoo zoo nyob tas siab nrho, qhov kuv nrog kuv tus txiv no nyob tau ntev lub xyoo los yeej vim yog kuv thiab kuv txiv yawg wb tau muaj txoj niag kev sib deev zoo zoo li no es kuv thiaj li nyob tau xwb. Tab sis thaum uas kuv txiv yawg yuav tau ib tug los lawm ces nws tsis muab txoj niag kev zoo nyob no rau kuv lawm, ces kuv thiaj li yuav tau nrauj kuv tus txiv no. Ces kuv twb rov qab los ua ib tug poj nrauj niaj hnub nim no kiag los kuv twb tsis tau yuav txiv, thiab kuv zaj no los nyuam qhuav tshwm sim los tau tsis ntev no xwb, es kuv thiaj li muab coj los tham tso rau saum huab saum cua no rau nej mloog ua ib txoj kev lom zem hais tias kuv thiab kuv txiv yawg wb tau muaj ib txoj niag kev sib deev, es txiv yawg tsij tag ib yav xwb zoo zoo nyob tas siab nrho, kuv thiaj li rov qab mus thab txiv yawg aim kuv. Nyob rau zaj ntawm no ces kuv yeej tsis muab leej twg zaj, kuv tsuas yog muab kuv zaj coj los tham xwb. Tej zaum ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no ces nyias yeej muaj nyias ib zaj dab neeg. Es txawm kuv muab kuv zaj tham los twb tsis yog koj zaj ces koj tsis txhob xav li cas thiab. Vim rau qhov zaj ntawm no ces tsuas yog kuv zaj xwb, ces kuv tsuas yog muab tham coj los tso tseg txij li no xwb. Thaum kawg no kuv Paj Yeeb kuj thov los ua nej sawv daws tsaug ntau ntau uas nej tseem pab txhawb nqa kuv los mus ua ntu zus thiab.